أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. رب يسر ولا تعسر إنك ميسر كل أمر عسير. رب زدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал ва яцал. Жакъа нилъеца, иншаллагьу рахӀман, байбихьизе буго ЧӀикӀаса СагӀид-афандиясул, къуддиса сирругьу, Къисасул анбия, аварагзабазул къисабин абурал тӀахьазул первый том цӀализе. Щайгурелъул нилъеда, нилъехъе дин босун рачӀарал я аварагзабазул, я нилъерго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, я асхӀабзабазул, я устарзабазул, я гӀалимзабазул, я имамзабазул автобиография, история лъаларо. Цинги гьеб история нилъеца байбихьила, иншаллагьу рахӀман, аварагзабаздасан. Цинги бищунго тӀокӀаб, тӀадегӀанаб къимат аварагзабазе кьезе кӀолел чагӀи, гьезда бищунго релълъарал, гьезул ирс жидее щварал, гьезул баракатги щварал, гьезул ирсги баракатги халкъалъе, умматалъе бекьулел устарзаби руго. Гьелъие гӀоло нилъерго цинги тӀарикъаталъул имам, нилъеда киназдаго лъалев, къуддиса сирругьу, СагӀид-афандиясул Къисасул анбия абураб тӀехьалдасан байбихьизе ният буго. وبالله التوفيق. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Бисмиллагьан байбихьун, Халикъасе рецц гьабун, салат-салам АхӀмадгун агьлуялде битӀизин. Эсул хулафаазде, хадув асхӀабзабазде, салафун-халафунал гьелги гӀахьал гьаризин. Гьелда хадуб рохалил хабар бицун кӀалъазин, лъайгин гӀакълу бугелаз шукру гӀемер гьабизе. НигӀматазулги султӀан, исламияб гьидаят гьаб Дагъистан ракьалде бачӀиналъул хӀакъалъулъ. Цо нухалда Жабраил жиндирго гӀадаталда ХӀабибуллагьасухъе зияраталъ щванила. Гьудул тӀаде вачӀиндал тӀаде вахъунеб адаб ТӀагьаяс гьесиеги гьабулеб букӀанила. Гьеб нухалда абуни халкъалъулго МустӀафа тӀаде вахъинчӀого чӀун, Жабраил хӀайранлъанила. Жив зияраталъ вачӀин чӀалгӀунищ ккарабилан ГӀаламул Гьудаясде хитӀабги гьабунила, кӀалъай гьабунила. Я Халикъасул амин, дирги божарав гьудул, дур зиярат чӀалгӀунев инсангидай вукӀунев? Аллагьас шараигӀал русулазухъе кьезе васитӀа гьавурав мун гьечӀого дие гӀелищ? Гьединаб жаваб гьабун, гьуинаб хабар бицун, хадуб Жабраиласда Расулас гьикъанила: ГьитӀинавгин кӀудияв, кӀигоясул кинасе кинав тӀаде вахъине мустахӀикъав вукӀунев? КӀудиясе гьитӀинав вахъинилан абидал, дур гӀумру чан сонилан суал цӀи гьабунила. Гьелъиеги Жабраилас жаваб берцин кьунила, жиндирго гӀумруялъул саналги рицанила. 700 000 сон индал цо нухалъ жиб баккулеб цо цӀва буго, гьеб дида лъабцӀул баккун бихьана. БетӀергьанас мун вижун тӀоцебе дур бер щвараб щиб жо бугилан абун тӀадвуссунги гьикъана. Гьелъиеги Жибрилас жаваб гьадинаб кьуна, жив вижиндал тӀоцебе бихьарабги бицана. БетӀергьанас дун вижун, дир бер тӀоцебе щвараб гӀаршалде жиб далараб нуралъул чирахъ буго. Нуранияв ХӀабибас хӀасратав гьудуласде гьеб дуда бихьараб нур дун вугилан абуна. Дуда гьеб нур бихьани, гьанжеги лъалищилан гьикъидалги Жибрилас лъалин жаваб кьуна. Гьаб нур доб букӀанищан кӀалъайги гьабулаго, малъазде валагьиян гьимун ХӀабиб пинщана. Гьел малъазда жанисан нуралъул хал гьабидал, гьаб нур доб букӀанилан кӀалъан жавабги кьуна. Дир беразул канлъиян каламги гьабулаго, малъал убачги гьабун, бераздаги рахъана. БетӀергьанас тӀоцебе тӀагьал нур бижиналъул жегиги дагьаб баян гьабизин гӀин баразе. Дурарул ХӀисанилан абулеб тӀехьалдасан СуютӀияс бицараб босизин гӀажамалде. Дакъаикъул ахбарги ли АхӀмад ибнул Къади кӀиябго данде къараб накълуги дие бугебин. ТӀадегӀанав Аллагьас махлукъ бижилелдего ункъго гӀаркьелги бугеб цо гъветӀ бижарабила. Шажаратул якъинги элде цӀар тарабила, якъиналъул гъветӀин абун. Эб гъветӀалдаса цебе цоги жо бижинчӀила. Цинги ХӀабибасул нур хӀалкӀолев БетӀергьанас тӀавусалда релълъараб суратгун бижанила, жавгьаргун якъуталъул хӀижаб-пардавги гьабун, гьеб нур босун РахӀманас гъветӀалда тӀад лъунила. ТӀавусалъул суратгун ХӀабибуллагьасул нур 40 000 соналъ тасбихӀ гьабун чӀанила. Гьелда хадуб Халикъас цо матӀу бачӀанила, Миръатул ХӀаятилан цӀарги элда танила, чӀаголъиялъул матӀуйилан абун. Гьеб матӀу тӀавусалда босун цебегӀан лъедал, цехӀин жаниб балагьун жибго жинда бихьидал, жиндир берцинлъиялда РахӀманасасан нечон нуранияб тӀавусалъ щуцӀул сужда гьабуна. Гьеб щуго сужда рикӀкӀун щибаб къойил щуго как рукугӀ-сужудгун цадахъ камил гьабун тӀобитӀи, ТӀадегӀанав Аллагьас АхӀмадгин умматалъухъ аманатлъун кьун букӀин кӀочонги бусурбаби. Цойги нухалъ РахӀманас рахӀматалъул балагьи гьеб нуралде гьабидал, нич бергьун гӀетӀ кӀанцӀана, гьелъул лугбазда бараб гӀетӀул къатӀрабаздасан къудраталъул Аллагьас гӀалам загьир гьабуна. ГӀаршгин курс, лавхӀгин къалам, бакъ-моцӀ, цӀаби, хӀужубал гьурмазда загьирлъараб гӀетӀалдаса рижана, Жабраилгин Микаил, тӀолго малаикзабиги ботӀрода загьирлъараб гӀетӀалдаса рижана. Каранда загьирлъараб гӀетӀалдаса абуни анбияал-русулал, гӀуламаал рижана, жеги шугьадаалгин салихӀунал гӀадинал, гӀелмугун гӀамал бугел гӀарифунал рижана. Байтуллагь, Байтул-МагӀмур, цинги Байтул-Мукъаддас, дуниялалда тӀад ругел тӀолго масажидалги, тӀолго масжидал рарал бакӀалъул чӀабаралги мугъалда загьирлъараб гӀетӀалдаса рижана. КӀиябго кьинсералда бараб гӀетӀалдасанги бижана БетӀергьанас МухӀаммадияб уммат, муъминал-муъминатал, киналго бусурбаби, ислам къабул гьабурал агьлу-шагьадатайни. ГӀиндузда загьирлъараб гӀетӀалдаса рижана мажусиял, ягьудал, насраниязул рухӀал, гьезда релълъун жал ккарал мулахӀидин, жахӀидин, мунафикъзаби гӀадал гьезул рухӀалги цадахъ. ХӀатӀазда загьирлъараб гӀетӀалдаса бижана бакъбаккуда, тӀерхьуда, гьоркьоб бугебщинаб ракь, ракьалда бугебщинаб магӀданияб махлукъат, халкъалъул хӀажат бихьун гьебги загьир гьабуна. Гьелда хадуб РахӀманас МухӀаммадил нуралда ункъабго рахъалдехун балагьеян абуна. Балагьун хал гьабидал хириясул нуралда ункъабгоги рахъалда чӀарал нурал рихьана. Расуласул ункъавго халифа гьел рукӀана Абу-Бакаргин ГӀумар, ГӀаффанил ГӀусман, ГӀали, магӀнавияб, хӀиссияб халафаталъул амру ункъасдаго тӀубана тӀаде анлъго моцӀ рехун. Цингиги ХӀабибасул хӀакъикъияб гьеб нуралъ 70 000 соналъ тасбихӀ гьабуна, гьелда хадуб тӀолалго анбияазул нурал АхӀмадил нуралдасан гьелги загьир гьаруна. Гьанжеги БетӀергьанас МухӀаммадил нуралде рахӀматалъул балаялъ цойги балай гьабуна. Гьелдалъун ХӀабибасул нуралдасан рухӀ бижун, рухӀалдасан рижана анбияазул рухӀал, аварагзабазул. Щивав аварагасул рухӀалда загьирлъараб гӀетӀалдаса рижана жив-живасул умматал, умматун мархӀуматун, МухӀаммадил гьаб уммат гьесул рухӀалда бараб гӀетӀалдаса бижана. ГӀаламалъулго Халикъ жодие якъинлъидал, жодой аслулъун ккарав ХӀабибуллагьги лъайдал, лъаралда гӀамал гьабун, тӀолго рухӀаз ахӀана: «Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь». Гьелда хадуб Аллагьас цо чирахъ бижана, жанисанги тӀасанги матӀугӀан жиб гвангъараб, жив дуниялалде вачӀун букӀине бугеб хӀалалъ МухӀаммадил суратги бижанила хадубго. Халкъалда тӀаса вищун тӀокӀ гьавурасул сурат босун доб нуранияб чирхъида жаниб лъуна, жиндир вижин камилав, камалатал тӀурарав, тӀагьал берцинаб сурат къиямалдаго чӀана, вахъун чӀана. Къадирасаса нечон гӀодов чӀезе кӀвечӀого, какилъ гӀадин вахъун чӀун адаб цӀунизе лъана, малъулев чи гьечӀого, гьабеян абичӀого, гьаб гӀаламалъул Халикъ жинца кӀодо гьавуна. Гьеб чирахъалда сверун тӀолго анбияазул арвахӀаз тӀаваф гьабун 100 000 сон ана, элда хадуб Аллагьас халкъалъулго рухӀазде МухӀаммадил нуралде балагьеян малъана. Балагьун бихьанщинаб гьесул лага хал гьабун, Халикъас гӀаламалъул гӀамал пиша бижана, бетӀер бихьараб къокъа хулафаал гьаруна, халкъалда гьоркьосанго салатӀиналгун цадахъ, султӀан-ханзаби. Нодоялде бер щварав гӀадилав амирлъана. Берал рихьарав чиги хӀуффазаллъун лъугьана, Къуръан-хӀадис лъалел. Кьунсрул рихьарщиналги накъкъашаллъун гьаруна, накъиш бахъулел махщелчагӀилъун гьаруна. ГӀиндул рихьаралазги хӀакъаб къабул гьабуна. КӀаркьаби рихьаралги гӀукъалаал лъугьана, гӀакълу камилал гӀадамал. КӀутӀбузде бер щваралги вазирзаби лъугьана, мегӀер бихьараб къокъа хӀакимзаби, тӀабибал, тухтурзаби, кӀал бихьарал абуни кӀалал кколел лъугьана. Щекъер-мукъулукъалде бер щваралин абуни, вагӀза-насихӀатчагӀи, муаззинал лъугьана, какахӀулчагӀи. Мегеж бихьаразулги мужагьидал лъугьана, габур бихьарав чиги базаргабилъун ккана. КӀигъуждул рихьарал чи фурсанал сайяфаллъун, ай хвалчабаздалъун рагъулел гьунар бугел палачал. Кванарабаб бихьарал хӀажжамаллъун лъугьана, хӀижама гьабулел чагӀиха, би бахъулел. КогӀабаб бихьаралги жагьилаллъун хутӀана, кваранаб хъат бихьарал хазиначагӀилъана. КвегӀаб хъат бихьаралги ккаяллъун, бахилаллъун, ай къарумаллъун, кӀиябго хъат бихьарал сахаватал лъугьана. Кваранаб тӀасахъа квер бихьарал тӀаббахаллъун, чед бижулел чагӀилъун лъугьана. Квен гьавулел чагӀилъун, повараллъун. КвегӀалъул анмалатал килщал рихьарал катибаллъун лъугьана, хъвадарухъабилъун лъугьана. Кваранаб кверзул килщал рихьарал хайятӀаллъун, рукъарухъабилъун, квегӀалъул рихьаралги хӀаддадаллъун лъугьана, махулкъебедал. Керен бихьарал къокъа мужтагьидал рахъана, мугъ бихьарал абуни шаргӀалъе мутӀигӀлъана. ТӀагьал-хьибил бихьарал гъазизаби рахъана, жигьад гьабулел чагӀи. Чехь бихьарал абуни загьидзаби лъугьана, дуниял тарал. Накаби рихьаралги ракигӀун сажидунал, какал ралел, хӀатӀал рихьарал чиги чанахъаби лъугьана. Гъоркьа хӀатӀал рихьарал рилълъине лебаллъана, хьвадизеха. РагӀду гуреб бихьичӀел кочӀохъаби рахъана. Щибниги жо бихьичӀел мушрикинал лъугьана, мажусиял, ягьудал, насраниял гӀадинал. Расуласул нуралде балагьиго гьабичӀел, гьеб къокъайин абуни Аллагьгун дагӀбадана. Дин абурабщинаб жо эз гьереси гьабуна, аллагьал жал ругилан лагълъиялъе халкъ ккуна. Атеисталха. Халикъасул къудраталъ дуниял гӀалам бижана, жиндир ирадаталда хӀукму-къадар тӀубана. ХӀабибасул черхалде балагьи гьабуниги, гьесул цо-цо сан гуреб киназдаго бихьичӀо. ТӀолабго черх бихьичӀо. Дуниялалде жив вачӀун чӀаго вугеб хӀалалъги, хӀакъикъияб куцалда киназдаго гьев лъайчӀо, гьесде иман лъеялъул къадаралда гурони, Къадирас гьесие кьураб гьунар-къуватги лъачӀо. Жакъасеб дарс, иншаллагь рахӀман, гьалда тела. КӀванагӀан гӀемер гӀенеккун, пайда босизе Аллагьас тавфикъ гьунар кьеги. Хадусеб дарс бачӀиналде цо анцӀго нухалъни гӀенеккун ракӀалда чӀезабизе хӀаракат бахъанани лъикӀ букӀина. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.